Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 100 ҫулхи юбилей умӗн ҫитес ҫул Республика кунне кашни районтах уявлӗҫ. Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май мероприятисем те анлӑ пулӗҫ. Уяв тӗлне тумалли объектсем те чылай. Пушар чаҫӗ халӑх вӑйӗпе. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхне йӗркелес тӗлӗшпе аслисем те, пӗчӗккисем те тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑматкун чупӑва Чӑваш Республикинчи ялсемпе хуласем йӑлана кӗнӗ нацисен кросне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫитес ҫул чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула хатӗрленсе ирттерес ӗҫсем тахҫанах пуҫланнӑ. 2012-мӗш ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ун пирки ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Паян правительство ҫуртӗнче уяв ӗҫ-пуҫне йӗркелекен ушкӑнӑн анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни пысӑк уяв. Анчах вӑл юрӑ-ташӑпа кӑна мар, пысӑк ӗҫсемпе асра юлмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларӑва уҫнӑ май. Ҫавра ҫула халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ 2020 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче пулӗ. Унччен вара тумалли чылай. Республика экономикине аталантарма пулӑшакан производствӑсем хута ямалла, ҫулсем сармалла-юсамалла, халӑха куллен кирлӗ объектсем уҫмалла. Паллах, уява кашни ялпа хулара хатӗрленмелле. Енчен те калӑплӑ ӗҫсем тума патшалӑх хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ пулсан, урамсене, кил-картишне тирпей-илем кӗртесси вара кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Уяв Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршыв шайӗнче пулмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, культурӑпа, халӑхсен хутшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Раҫҫейпе тӗнче пӗлтерӗшлисем 40-е яхӑн ирттермелле. Шупашкарта та, Мускавпа Питӗр хулинче те, Крымра та, ытти регионсенче те. Ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Беларуҫре те чӑвашсен уявӗ кӗрлемелле. Шупашкарта пулакан ӗҫсем те ытти ҫулхисенчен самай уйрӑлса тӑрӗҫ. Калӑпӑшӗпе те, пахалӑхӗпе те. Халиччен пулман япаласенчен 3000 ҫынран тӑракан хора, халӑх юрӑ-кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансен фестивалӗсене, наци тумтирӗн уявне, чаплӑ ентешсене халалланӑ куравсене асӑнмалла. Уяв умӗн Чӑваш наци музейӗнче пӗрремӗш хут Мускаври Третьяков галерейинчи ӗҫсене курма пулӗ. Чӑваш ҫӗршывне аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисене чыслама та манмӗҫ. Уяв тӗлне ятарлӑ медаль хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш автономийӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ ӗҫсем пӗр шухӑш тӗллеве ҫирӗплетмелле. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Павел Иритков. 90 ҫул каялла Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнче туса хунӑ пушар чаҫӗ паян та сыхӑ тӑрать. 1929 ҫулта кунта пысӑк пушар тухнӑ, халӑхӑн мӗнпур тырри ҫунса кайнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ял ҫыннисем пушар хуралне йӗркелеме калаҫса татӑлнӑ. Халӑх пурлӑхне ҫӑлма виҫӗ лаша, витресемпе пичкесем уйӑрнӑ. Пушар чаҫӗ паян та чылай чухне халӑх пуҫарӑвӗпе тытӑнса тӑрать. Пушара тухсассӑн аслӑ ҫынсене хӑвӑртрах каламалла. Енчен те комнатӑра е пӳртре пӗччен юлсассӑн шкафсене пытанмалла мар, кровать айне кӗрсе каймалла мар. Мӗншӗн тесен ҫӑлакансем вӗсене курмалла. Мӗнле маларах вӗсем ачасене ҫак пушарта кураҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах илсе тухаҫҫӗ. Ҫак йӗркене кашни ачан пӗлмелле. Авӑн уйӑхӗнче ҫулсерен шкулсенче хӑрушсӑрлӑх уйӑхлӑхӗ иртет. Вӗрентекенсемпе пушарнӑйсем ачасене ҫулӑм тухсан мӗн тумаллине каласа параҫҫӗ, хӗрлӗ автанран мӗнле сыхланмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Энӗшпуҫӗнчи вӗренекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫӗр варринче тӑратса лартсан та каласа пама пултараҫҫӗ. Кунта ҫамрӑк пушарнӑйсен отрядӗнче ҫеҫ 25 хӗрпе каччӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӳссен пушар хуралӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ачасен пожар безопасности пирки пӗлмелле, мӗншӗн тесен пурнӑҫра вӑл питӗ кирлӗ пулать. Ӳссен, шкул пӗтерсен манӑн пушар кӗрешекен пулас шухӑш пур. Дмитрийӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫланасси иккӗлентермест. Отрядри хастарсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Вӗрентӳсен вӑхӑтӗнче вӗсем пӑхса тӑнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, хӑйсем те пушар сӳнтермелли майсене алла илеҫҫӗ. Чӑн та, пушар вӑхӑтӗнче те ачасем пӗрре мар хастарлӑх кӑтартнӑ. Вот эпир кунта Васильев урамӗ те пӗр. Пӗлтӗр ҫакӑнта питӗ вӑйлӑ пушар пулса. Ачисем пӗччен пулнӑ, хӑйсем пахчара ӗҫленӗ. Пӗчӗк ачасем ӗнтӗ вӗсем шкула каякан ачасем мар, темле пушар тухнӑ вӗсен. Пушар тухсассӑн пӗтӗм халӑх чупса пынӑ. Халӑх ҫитиччен унта ачасем те пулнӑ. Вӗсем пӗчӗк ачисене пушартан аяккарах илсе кайнӑ. Кӑҫта мӗнле ҫутине каласа панӑ. Ачасене тӗслӗх кӑтартакансем те сахал мар кунта. Энӗшпуҫ шкулӗнчен пушар хуралӗн 130 офицерӗ тухнӑ. Вӗсем пирки шкулти музей каласа парать. Ялти пушар чаҫӗнче паян 2 машина. Шыва ялта пурӑнакансем килти тракторсемпе турттараҫҫӗ. Сӑмах май, пушар чаҫне те ял ҫыннисем 15 ҫул каялла нимелле тунӑ. Юнашарах пушарпа кӗрешекенсене асӑнса палӑк лартнӑ. Вӑл ял ҫыннисене ҫулӑм пурлӑха та ҫын пурнӑҫне те хӗрхенменнине, куллен сыхӑ пулмаллине аса илтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Богдана Дойникова, Андрей Спиридонов. Ҫитес ҫул тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма кашни ял-хулара асра юлмалла ирттерме тӑрӑшӗҫ. Мероприятисене ҫар ветеранӗсем те хастар хутшӑнас кӑмӑллӑ, унсӑр пуҫне ҫамрӑксемпе хӑйсем те ӗҫлеме хатӗр вӗсем. Ку енӗпе пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе паллашас тӗллевпе Шупашкара Самарти ҫар ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсем кадет корпусӗнче пулса курчӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратса ҫитӗнекен ача тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнмасть. Ҫавӑнпа та паян шкулсенче ачасене хамӑр истори, паттӑрсем, тӑван кӗтес пирки ытларах вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Кадет шкулӗсенче вара ҫак ӗҫе уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та аякран килнӗ хӑнасене чӑн малтанах кадет шкулӗн пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗҫ. Ҫутӑ та хӑтлӑ корпуса кӗрсен килнисем тӗлӗннине пытармарӗҫ, кашни пӳлӗме тимлӗн сӑнарӗҫ, ыйтусем парса тӗрлӗ самантсене тишкерчӗҫ. Каярах вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсене пӗрле йӗркелес, ветерансене воспитани ӗҫне явӑҫтарас тӗллевпе килӗшӳ ал пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫар ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ хӑйсен пайташӗсен хушшинче конкурс та ирттересшӗн, чи хастаррисене палӑртасшӑн. Ҫак ветерансен организацийӗнче, Чӑваш Республикин ветерансен организацийӗнче конкурс ирттерме палӑртнӑ эпир. Пирӗн вӗсем 750 штук. Вот ҫав 750 штукран, 750 штук хутӗнче пирӗн конкурс пулать ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак конкурсра 4 группӑпа палӑртатпӑр ҫӗнтерӳҫӗсене. Вот ку пӗри. Вара теприн те тепӗр вӑл ӗҫ палӑртни шкул музейӗсенче конкурс ирттеретпӗр. Ҫӗршыва юрӑхлӑ, тивӗҫлӗ ҫынсем ӳстересси. Ҫак тӗллев хӑйӗн пархатарне нихӑҫан та ҫухатмӗ. Ветерансен тӗслӗхӗ вара ачасемшӗн кирек мӗнле фильмран та, кӗнекерен те кӑтартуллӑрах. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав ассамблейи авӑн уйӑхӗн 17-мӗшне пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗ тесе йышӑннӑ. Пациент пирки информацие упрани, медицина хатӗрӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ, больницӑри йӗрке ҫак енсене пирӗн больницӑсенче мӗнле тытса пыраҫҫӗ, паян сывлӑх сыхлав министерствинче каласа пачӗҫ. Кирек мӗнле медицина пулӑшӑвӗ те пациентсене сиен кӳме пултарать. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗн тӗп тӗллевӗ ҫынсен пӗлӗвне ӳстересси, хӑйсен сывлӑхне упрама, вӑхӑтра тухтӑр патне кайма хӑнӑхтарасси. Пациентсен хӑрушлӑхӗсем пирки Чӑваш Республикинче питӗ нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Пирӗн пациентсене каласа памалла хӑрушлӑхсем пурри ҫинчен. Вӗсен сывлӑхлӑ пулсан та хӑш-пӗр эмелсенчен сывлӑха сиенлетме пулать. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн паянхи кун пӗтӗм халӑхпа пӗрле мӗнле сиенлӗхсем пулма пултараҫҫӗ ҫинчен каласа парса ҫак сиенлӗхсене малалла мӗнле чакарса пымалли ҫинчен эпир паян тӗлпулу ирттертӗмӗр. Тухтӑрсен ҫынсене сипленисӗр пуҫне вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗнче тӑрӑшас пулать. Ҫавӑнпа эпир санитарно-гигиена йӗркисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Чирлӗ ҫынна эмел ҫеҫ мар, больницӑри лӑпкӑ лару-тӑру та, тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсен ӑш пилӗк те сиплет. Ку та хӑрушсӑрлӑхӑн пӗр пайӗ. Шупашкар хулин пӗрремӗш клиника больници ҫумӗнче вырнаҫнӑ кӑнтӑрлахи сиплев стационарӗнче чӑнахах та ӗҫе парӑннӑ, тӑрӑшуллӑ, профессине пӗлсе ӗҫлекен врачсемпе медсестрасем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни чирлӗ ҫыннах ӑшшӑн тарават кӗтсе илеҫҫӗ, сыватаҫҫӗ. Ватӑ-и, ҫамрӑк-и, пурне те ӑшӑ сӑмах каласа савӑнтараҫҫӗ. Кашни ҫын патне уйрӑм пыраҫҫӗ. Ҫакӑнта ӗҫлекен специалистсене, хӗрсене пурне те чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗншӗн ҫавӑн пек тӑрӑшнӑшӑн. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунне пӗрремӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл медицина ӗҫченӗсене те, сипленекенсене те пӗр шухӑшлӑ пулса больницӑри лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Инкек-синкек йывӑр лару-тӑру сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памалла? Шел пулин те, ачасем ҫеҫ мар, хӑш-пӗр аслисем те пӗлмеҫҫӗ ҫакна. Шупашкарти 10-мӗш шкулта ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме тӑрӑшрӗҫ. Кунта пӗрремӗш пулӑшу парас енӗпе ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Шел пулин те, пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Нумай чухне юнашар медицина ӗҫченӗсем ҫук. Инкеке лекнӗ ҫыннӑн пурнӑҫне эсӗ анчах упраса хӑварма пултаратӑн. Мӗн тумалла? Стал свидетелем какой-то чрезвычайной ситуации, есть пострадавший у нас, да? Вот мы должны что оценить? Давайте. Кун пек самантра чи пӗлтерӗшли ҫухалса кайманни. Васкавлӑ пулӑшу ҫитиччен ҫынна ҫӑлма тӑрӑшмалла. Вӑхӑта сая ямасӑр кашни утӑма шута илсе пӗрремӗш пулӑшун хӑнӑхтарӑвӗсене тума пуҫламалла. Инкеке лекнӗ ҫын сывланине, унӑн чӗри мӗнлерех тапнине сӑнамалла. Ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ ӗҫ ӑнӑҫлӑ вӗҫленет. Халӗ кӑна 10-мӗш шкулта вӗренекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ӑста специалист малтан теори материалӗпе паллаштарчӗ. Кайран пӗлӗве ҫирӗплетме практика пайӗ патне куҫрӗ. Ятарлӑ манекен ҫинче кашни утӑма тӗплӗн ӑнлантарчӗ. Урок вӗренекенсемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те усӑллӑ пулчӗ. Ҫак урока паян вӗреннипе эпӗ ҫынна йывӑр вӑхӑтра пулӑшма пултаратӑп. Мӗнле те пулин пӑтӑрмах сиксе тухсассӑн пулӑшаятӑп. Паянхи мероприяти те пирӗн ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ачасем те нумай хӑйсене валли илчӗҫ. Малашне те вӑл пурнӑҫра кирлӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Специалистсен шучӗпе пулӑшу пама вӗрентекен ятарлӑ уроксем кашни шкулта ирттермелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Павел Редков. Авӑнӑн 21-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейпе йӑлана кӗнӗ нацисен кросӗ иртӗ. Чӑваш Енре ҫак мероприяти 16-мӗш хут пулӗ. Иртнӗ ҫулхи пекех кашни хулара тата районта пӗр вӑхӑтра старт парӗҫ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе ҫеҫ пырать. Наци кросне спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнӗҫ. Кӑҫал та ӑмӑртӑва 60 000 яхӑн ҫын килессе кӗтеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Пӗрремӗш старт 12 сехетре пулӗ. Чӑвашсен тӗп старчӗ Шупашкарти Кӳлемӗшре юр лапамӗ патӗнче пулӗ. Кӑҫалхи чупмалли ҫул-йӗр юр лапамӗнчен пуҫласа Шупашкарти Кӳлемӗш ҫыранӗпе выртӗ. Спорт уявӗ Чӑваш Енри ял-салара та иртмелле. Ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсене «Энерги» стадионта авӑнӑн 20-мӗшӗччен регистрацилеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Малалла право ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ хыпарпа паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Гарант компани ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне уҫӑмлатма пулӑшать. Хальхинче специалистсем Раҫҫейре нумаях пулмасть вӑй илнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн театрсемпе кинотеатрсене, концертсене каймалли билетсене, экскурсисене ҫитсе килмелли путевкӑсене малашне культура учрежденийӗсенче ҫеҫ туянма пулать. Е ятарлӑ килӗшӳ тунӑ ҫынсене сутма ирӗк парӗҫ. Вӗсем билетсене чи нумаййи те 10% хаклӑрахпа сутма пултараҫҫӗ. Часть поправок касается... Саккун проектне кӗртнӗ улшӑнусенче билетсене каялла тавӑрса парассине те пӑхса хӑварнӑ. Енчен те палӑртнӑ вырӑна ҫитме май килмесен укҫан пӗр пайне каялла тавӑрса парӗҫ. Вӑл мӗн чухлӗ пуласси мероприяти пуҫланиччен миҫе кун юлнинчен килет. Шалупа ҫыхӑннӑ улшӑнусем те пур. Енчен те ӗҫлекен ҫын кредит организацине улӑштарас тет пулсан кун пирки ӗҫпе тивӗҫтерекене 15 кун маларах пӗлтермелле. Халиччен ку тапхӑр 5 кунпа танлашатчӗ. Автомобилистсене ОСАГО полисӗсемпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ҫапла ҫул ҫинче инкек пулсан протокола полици ӗҫченӗсемсӗрех хатӗрлеме пулать. Кун валли патшалӑх тата муниципалитет тивӗҫтерекен пӗрлехи портала кӗмелле.